Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang lu gimana cuy? Apa? Riding pagi nih. Kemana nih, Dap? Kemana, kemana? Kemana aja. Kemana aja. Yang penting happy. Lot mana nih, cuy? Lot mana? Lot mana? Sabep. Hah? Ya Sabep lotnya mah lurus ya berarti. Ya udah ya. Kali ada konten apa raja ilegal ke? Dan tawa lah jelek. Kata guys. Riding pagi, udara segar nih cuy, masih pagi ini perkiraan jam 6. Jam 6 pagi nih. Wah, mantep ini udara cuy, cuy. Waduh, buat jogging-jogging enak ini cuy, jam segini cuy. Udara segar anti corona. Hahaha. Aduh, lobang. Hancur, nggak lihat gua. Udah lurus dah, Pe. Monasko, Monasko. Monasko. Goes, goes, goes. Aduh, nah ada apa nih? Kok jalur? Kenapa itu mobil? No, katanya mau beli Starbucks tuh. Starbucks tuh beli. Terniat, terniat. Oke cuy, lampu merah cuy. Kita berhenti cuy. Wah, angkot barbar. Cuy, jalan lagi kita. Ntar ke kiri kan, dapet lurus kiri kan. Iya lah, naik hitam gitu. Hitam. Oke. Oke guys, kembali lagi bersama gua Syawal Diamin dengan teman gua sekarang ditemani oleh Dava Agung dan teman gua lagi nih di belakang, Khairul Zaman. Oke, waduh, polisi atau security tuh? Satpam baju udah kayak polisi cuy. Gua kira polisi dap, nggak tahu satpam. Satpam bajunya kayak polisi ya sekarang. Oke. Kali ini kita main ke Monasco pagi-pagi cuy, seger nih cuy. Coba aja nih, aduh segera aja corona segera hilang ya guys. Enak tuh makan bubur di dekat Monas tuh, bubur apa namanya gue lupa guys. Biasanya ke, wish, barbar cuy. Bahaya itu. Gelok. Jalan masih lumayan sepi ini hari, ya hari libur lah. Hari libur. Aduh, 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 guys. Enakan sih mah pagi-pagi, oh seger ini. Oke, sekarang kiri nih guys. Kiri kan tapi? Waduh, paten kali nih jalannya. Buat test ride enak ini di sini nih guys. Oke, thank you bang. Lampu hijau juga sih gua. Wow. Lampu hijau guys. Wis. Wah, selok gua. Ada sampel PP. Wah, banyak persepeda, banyak yang goes guys, banyak yang goes dap. Hah? Yang goes banyak juga. Ini mana kiri lurus? Enakan mana nih? Lewat mana? Kiri. Tuh goes enak nih. Wow, paten ini. Cornering enak nih, cornering nih. Oh, gua ngambil jalur kanan. Banyak yang bersepeda guys. Wah, enak ini guys, sepeda-sepedaan di sini nih guys. Untuk kalian jaga kesehatannya ya guys. Hah? Bagus. Mana? Iya, bagus Monas. Iya lah. Lah temenin dok. Mana lagi jalurnya nih? Enakan nih. Kanan. Terserah. Enakan mana? Kanan. Yang busway itu. Apa sini putar balik? Ini kita ke kanan. Kanan ke lo nak apa cuy? Lewat mana ini? Ada istana kan sana? Istana. HI kan? Mau istana, iya. Enggak ini HI sana kiri. Sama mana HI? Bang HI muter lagi. Enggak nih, istana ini. Hah? Nah, kita ke istana aja dulu. Istana mana nih? Ada McD lah. Asik. Jadi bagus Monas. Lagi bagus ya lapangannya. Jadi rame. Ayo, jalan. Mana Dap? Kanan. Kanan lampu merah cuy. Lampu merah. Yuk cuy. Itu polisi patung atau manusia itu? Gua kira polisi patung. Banyak yang sepedaan nih. Mana ini Dap? Mana ini Dap? Kiri. Oke. Oh, lampu merah baru gue mau cornering cuy. Hahaha. Mana? Iya itu. Mau main lagi lah, main lagi. Mas, dulu kan jalan tikus nih. Gua nggak tahu jalan. Senayan. Lagi muter balik. Alah kuy. Nolan cuy, Nolan. Knalpot kaleng cuy. Knalpotnya kaleng. Mana? Sini. Hah? Ah, lu kagak ngomong. Neng mana Dap? Sorry nih guys, gue nanya-nanya sama temen gue karena biar jalurnya enak cuy. Mana nih? Kanan sono nih. Oh, kanan. Lagi muter balik gitu kita ke sana. Kanan. Kanan ya, kanan. Oke. Jajanan awet. Kalender. Godok ya? Apa? Kotu. Kotu ya. Kotu lurus. Iya, lurus aja, enggak panjang. Halo. Ngaple Ngaple, apaan tuh ngaple? Kejar. Lagi ke kanan gue. Lagi putar balik lagi itu situ lagi nyumbul ya. Ini ada polisi. Enggak, itu ada jalurnya. Yuk. Nih. Udah lurus aja lah. Fotonya dulu. Kagok gua cuy. Nggak ada lampu merah arah kanan. Yang bener loh. Mana muter balik mana? Oh yang depan itu ya. Ini kan? Tuh memang muter baliknya di sini, dodol. Wow. R6. Mana lagi nih? Kiri kan ya? Kiri dap. Hah? Lurus apa kiri? Oh, silo. Waduh. Hah? Kata lurus. Silo, man. Makan dulu baru lanjut lagi. Untung gua udah makan. Merah, merah, merah. Jalur sana nggak boleh di sana. Ini mana, Dap? Kanan kan? Sangat disayangkan nggak boleh ke dalam cuy. Yuk. Jalur sepeda. Hari libur jadi ya enak lah untuk olahraga-olahraga. Sayangnya ini Monas belum dibuka ini kayaknya ini guys. Kalau udah dibuka sih enak kita main ke dalam ya kan, bikin eksperimen. Oke guys, jangan lupa komen, like, and subscribe ya guys. Tolong dibantu guys. Ayo lurus Dap. Gua kira tadi patung cuy. Itu boleh masuk. Itu kepada di situ. Oke, lanjut lagi guys. Waduh. Wow. Oh, ini ada inan lobang cuy, bahaya cuy. Ini Bawaslu yang tempat demo kan? Ya kan? Oh iya, Sarina cuy. Makan. Lagi makannya tuh makan dulu cuy ya. Yuk. Udaranya seger nih, paten kali. Hahaha. Kanan masih luas mobil. Ah, emang dasar orang kaya suka begitu. Kiri dap, kiri, muter. Kanan. Nggak ada lampu merah kan? Oh kuning cuy. Gue bingung sekarang jalurnya nih. Hah? Kenapa dap? Kelamaan apa? Udah jarang keluar kan? Apa namanya ini? Corona. Bahaya cuy, gue jalan-jalan keluar. Ntar apes gue kena rapid test lagi. Lewat Semanggi kan? Hah? Lewat Semanggi kan? Wah, banyak yang bersepeda cuy. Wow. Ini nih apa namanya yang arah ini, arah ke sono ya. Ini bawah. Ya kan? Oh, kiri jalur sepeda. Siap, Jenderal. Iya. Goes ini emang hari libur. Hari libur enak mah goes. Oh, goes semua. Wah, kakak ngasih sen. Ngasih dah tuh. Gua nggak ngasih sen ke kanan soalnya ngasih sen kiri. Oh, sen nggak dimatiin cuy. Oh, jalur sepeda, jangan masuk jalur sepeda. Ini motor boleh dilewat gak? Hah? Motor boleh lewat nggak? Motor boleh lewat nggak? Oh. Oh, ini yang... Oh iya benar. Aduh. Angin kenceng banget guys. Ngeri suara nggak jelas. Kenapa Dap? Ntar ada polisi situ tuh. Ya kanan guys. Enak lihat orang goes. Ini kan lewat ini Polda Metro Jaya. Polda. Oh, banyak banget cuy yang bersepeda. Mana Dap? Lurus. Iya, ini GBK. Lurus kan? Ambil kanan. Iya, ambil kanan. Banyak yang bersepeda. Waduh, paten pada goes. Ada sepeda goes enak ini cuy. Kalau ada sepeda cuy, goes olahraga pagi-pagi segar. Mana Dap? Terbalik. Terbaliknya mana? Sono ya? Bisa emang? Oh iya bisa tuh. Hah? Belok kiri. Iya, sebelah kiri jalur sepeda. Belok kiri. Aduh, spion cuy. Aman. Masuk. Oh, kan kita emang mau masuk ke GBK ini. Pakai flash, pakai flash. Oke guys, mungkin riding kali ini cukup sampai di sini ya guys. Terima kasih sudah mengikuti gua. Jangan lupa komen, like, and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.